¿Te has preguntado qué significa el sonido de una ambulancia? Este tono se utiliza en trayectorias largas o en vialidades donde no te detienes, como periférico, carretera, autopista. El siguiente tono se utiliza donde hay cruces o hay más tráfico. El siguiente tono se utiliza cuando hay bastantes vehículos o hay un embotellamiento. El siguiente tono se utiliza cuando llegas al lugar del accidente y no hay ninguna persona. Estás buscando a la persona que pidió el apoyo. El siguiente tono se utiliza cuando llegas al área del accidente, cuando te estás acercando a un hospital o cuando estás trasladando a un paciente quemado. El siguiente tono se utiliza para cruces, cuando la gente no se mueve, para llamar la atención. Es como un tono de alerta. Ayúdame a compartir este video para concientizar a la gente. Recuerda que la ambulancia necesita llegar rápido al hospital. Llevamos una vida a bordo. Si te gustaría aprender algún otro tema, déjalo en los comentarios. Dale like y sígueme.